Jazakumullah khair jaza. Kami ucapkan terima kasih kepada Al-Habib Syukri bin Al-Syahab yang telah mendoakan dua orang bayi. Mudah-mudahan apa-apa yang kita doakan tadi dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Inda zikra solihin tanzilur rahmah. Dengan menyebutkan nama-nama orang soleh akan turun rahmat. Marilah kita dengarkan manaqib Sohibul Hal Asy-Syekhul Imam Al-Alim Al-Alamah Kiai Haji Kemas Abdullah Azhari bin Muhammad Azhari yang akan dibacakan oleh Fadil Ustaz Masagus Ahmad Nasir bin Masagus Haji Nanang. Fa alaihi yatafaddal mashkura. Shallu ala Nabi Muhammad. Fadlatul Ustaz Al-Habib Abdurrahman bin Hasan Al-Habsi. Fa alaihi fa yatafaddal mashkura. Shallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad miftahi babir rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la hawla wa la quwata illa billah amma ba'd. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, terlebih dahulu kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana di malam hari ini Allah pilih kita dari sekian banyak hamba Allah Subhanahu wa taala untuk kita mendapatkan curahan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan hadiah dari Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan pengampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan hadirnya kita di acara haul ini, duduknya kita, niat kita insyaallah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala segala hajat kita. Dan tak lupa kita doakan guru-guru kita, orang tua kita yang ada di hadapan kita. Al-Habib Ali bin Abdul Al bin Hamid, Al-Ustaz Hasim Zamzam, Al-Habib Muhammad Syukri bin Ali bin Syahab, juga serta para habaib dan asatid yang lainnya. Mungkin cukup ketika kita berkumpul di dalam taat kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam acara ini. Ini sudah menunjukkan keberkatan kita yang ada di kota Palembang ini. Kebersamaan kita yang ada di kota Palembang ini cukup zuhir, ini sudah menampakkan kebersamaan kita dan menunjukkan acara kita di malam hari ini adalah bagaimana ikatan orang tua kita terdahulu, para guru-guru kita terdahulu. Beginilah mereka duduk, beginilah mereka mengadakan acara samu kita saat ini, bahkan mungkin ikatan mereka lebih seperti kita pada saat ini. Sohibul Hal yang kita adakan di malam hari ini adalah sosok seorang ulama yang luar biasa dan menghasilkan ulama yang luar biasa. Inilah hubungan kita yang ada di kota Palembang.
baik itu dengan kiai, para habaibnya. Cukup kita mengenal Sahibul Hal Kiai Haji Abdul Al-Azhari yang bahkan dijadikan namo jalan. Berarti menunjukkan beliau orang yang hebat. Jika menunjukkan kehebatan beliau, mungkin kita saksikan salah satu murid beliau. Mungkin kita tidak sempat duduk dengan beliau atau mungkin bertemu dengan beliau. Kita bertemu dengan salah satu murid beliau. Jadi ulama agama mulai beliau antaranya Al-Habib Alwi bin Ahmad Bahsin, atau kita kenal dengan Muallim Nam, ulama dunia yang belajar di kota Palembang ini. Ini contoh bagi kita yang ada di Palembang ini beruntung. Palembang sering anda sampaikan bahwa kita di Palembang ini masuk di pesantren Darussalam. Kita sekarang pesantren masuk. Guru-gurunya yang ada di depan ini guru-guru kita. Contoh Habib Alwi bin Ahmad Bahsin itu masuk di Palembang. Mungkin dari segi tempat bebas, tapi beliau ngikat diri beliau sendiri, ada beliau santri. Belajar dan kiai berdatuan. Belajarnya model mana? Kalau model cak kita ini hari mungkin banyak mengajaknya. Datang dengan ustaz, sekali datang ustaz tak datang, atau ke rumah ustaz tak kati ustaznya berlari. Al-Habib Alwi bin Ahmad Bahsin itu salah satu bagaimana menurut mengikuti salaf kita di dalam belajar dan mengajar. Beliau datang tidak langsung diterima kiai. Ini bagaimana ilmu yang beliau terapkan. Belajar itu datang. Sekali pertama kali datang, ini beliau sendiri menceritakan. Diusir oleh kiai. Diusir. Nama anda balik lah. Besok datang lagi belajar. Diusir. Kalau kita main hari, katanya ustaz, kiai katanya kiai nak belajar jauh-jauh datang diusirnya, kata agak kiai ni. Beliau datang diusir. Sampai berapa kali beliau datang baru diterima. Nah, ini nak belajar ini. Bayu duduk sini belajar. Sampai luar biasa. Kiai Beratua ini ngajar Habib Alwi Bahsin bukan hanya di alam nyata. Kalau kita sekarang ini di alam maya, dulu belum ada alam maya. Belajarnya di alam mimpi. Karena anda dapat catatan di kitab Alfiyah, kitab Nahu, kitab Alfiyah, di situ ada tulisan sampingnya, tulisan Al-Habib Alwi bin Ahmad Bahsin. Ra'aitu syekhi, aku bertemu dengan guruku fil manam, di dalam mimpi. Wa darastu abjatain hadaini, itu aku belajar dua bait ini. Di situ ada tulisan beliau. Sampai-sampai belajar dalam mimpi. Ini kita mimpi kita apa? Ini mimpi Habib Alwi belajar dengan gurunya. Saking ikatan yang luar biasa. Nah, makanya dari itu kita zaman sekarang ini timbul nak ceramah. Buang yang galak ceramah dinjuk kata sambutan model inilah. Salah ke Kak Din ungkonana. Kata sambutan paling enak wong sini ngomong ustaz ni kata sambutan bukan ceramah. Dak baca anak kata sambutan. Paksa ceramah. Kita yang hadir di tempat ini mengingatkan kan di dunia maya serem ini lagi. Nah, kita di dunia nyata di Palembang ini alhamdulillah kita ada mayam. Baik kiai, habaib. Ini contoh sudah. Kamu jingok yang ada sekarang ini dah contoh sudah. Jangan kamu jingok di dunia maya. Serem ini lagi. Jingok yang di dunia nyata ini kenyataan kita di Palembang. Barokah Palembang. Habaib, kiai duduk sama-sama. Kamu juga sama-sama. Selesai urusan kita. Palembang rahmat luar biasa.
Makanya dari dulu Palembang ini ada mayem. Tinggal kita inilah dewek. Seperti Al-Habib Ali Basin, beliau menjadikan dirinya santri. Belajar dengan kiai ini, belajar dengan habaib ini, belajar kalau yang mana ada ilmu digagi beliau. Sampai masanya setiap guru-guru beliau dah ada, beliau yang digagi. Murid-murid beliau bersambung lagi, baik dari kalangan habaibnya, kiainya, Ustaz Fauzi tahu, abah beliau murid Al-Habib Ali Basin. Ikatan itu terus, kebocoran sama itu. Makanya kita jangan sampai diganggu oleh berbagai macam yang ada. Di dunia maya itu tidak tahu siapa yang komen itu, netizen mau jiwang itu. Mungkin dia wong Islam, mungkin bukan Islam. Kalau yang kita ini jelas, itu hadis ini. Oh Islam galau jelas, berdulu galau kita ini. Datang dari rumah sudah nak hadir hol niat memang. Yang bawa niat, yang bawa amal senang dari kemarin sudah mungkin ada yang bingkes apa? Ya nan kata sambutan banyak ngawi yang lain galau banyak. Yang bingkes, yang nyapu, alhamdulillah dapat bagian kata sambutan. Jadilah dapat bagian. Alhamdulillah dengan adanya hall ini sangat luar biasa menunjukkan kita ini. Jadi hati-hati para hadirin yang ada HP, ya seluruhnya ada HP kan ini lagi. Ada dekat HP. Yang ada di HP gitu na'udzubillah min dzalik banyak macam-macamnya. Bagusnya ada. Yang tidak bagusnya juga ada. Tinggal kita telah menggunakannya. Makanya kalau kita beramal, bergaul, dikatakan oleh para ulama, itu mungkin nak tasmiyah. Tasmiyah maju ke depan kalau ada tasmiyah. Tadi katanya ada tasmiyah. Ada ngajak budak maju ke depan, minta doa. Untung ada para ustaz, habaib. Jadi muamalah kita dikatakan ulama, amilun nas bima tara wala tu'amilun nas bima tasma. Bergaulah dengan wong itu dengan apa yang kamu jingok. Kamu jingok saksikan ini. Apa yang kamu jingok itu. Jangan yang kamu dengar, yang dengar dari apa? Dari HP. Sangat bahaya zaman ini lagi. Yang bagus baca jadi tidak bagus. Yang bagus baca jadi tidak bagus. Gaya itu juga gaya baik, tak usah omongan. Gaya bagus jadi tak bagus. Yang tidak bagus jadi bagus. Anak kalau di center wong ini, di kamera ini, nyingok. Kadang-kadang sudah yang diedit itu, alang kebelagaan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bukan dia HP itu, alang ke bagus pula budak ini. Anak setuju nyingok apa? Kalau budak ngegem itu, ngedit ini kaget diedit wong misalnya itu. Nyingok gaya kita tuh, belakangnya. Jadi kepengen. Kepengen maksudnya, kepengen ceramah lagi. Luar biasa. Yang gaya pas-pasan baca jadi belaga. Itu gaya baik, apalagi omongan. Jadi yang bagus jadi baca tidak bagus, yang bagus baca tidak bagus. Itulah yang dinamakan dunia maya. Maya itu adik bungsu. Paling kecil maya, mana kakaknya? Itu lebih segam lagi. Anak ini tegak sini sambil nyengal. Kalau habis pagi datang, belum cahaya. Karena digambarnya apa? Beliau katanya ceramahnya. Nyuat dah kan? Dah kata belum datang. Habis ini yang dia. Oh ada tasmiyah masih, alhamdulillah. Nah, jadi ini kata sambutan mewakili segenap panitia, mewakili dari yang mulai nyapu sampai yang nyiapkan duitnya, sampai yang bersaji, galau-galau yang protokol juga, galau-galau yang berhabaib sini, ustaz-ustaz, Ustaz Hasim, mimpin Buddha, Maulid, beliau dari dulu, di Azaria ini dari masih kayu dulu, kami ngajarin masih kayu di sini ada kamar.
Kamar kiai untuk tamu. Kitab. Jadi yang hadir majlis taklim bawa kitab. Naik kelas. Jangan apa nak kelas itulah. Jangan sampai naik mustami' baik. Pecah lokalnya sekarang ini. Kalau dulu kan lokalnya kelasnya apa? Banyak tingkatan kelas, ini lagi 2 lokal cuman. Santri Palembang Darussalam ni ini lagi 2 lokal. Apa lokal? Lokal muhib dengan mustami'. Cinta dengan mana? Dengan 2 lokal lah. Tak naik lagi. Naiklah coba peringkat. Apa naik peringkat? Muta'alim. Kan Nabi SAW menyatakan kun aliman au muta'aliman au mustami'an au muhibban. Wala takun khamisan, jangan jadi kelima. Jadi kelas kita ini lagi cuma 2. Muhibban dan mustami'. Ini mustami' kan? Naik kelas apa dia? Muta'alim, belajar. Ngawak kitab, makanya mu'alim nang belajar sini ngawak kitab sampai nulis. Alfiah. Ini adalah ustaz di majlis umum mengajar alfiah. Jurmiyah lagi dah. Dah kata. Mia dah kata lagi Mia. Apalagi alaf. Mia dah kata. Homsin mungkin ada. Jurmiyah dah kata lagi. Inilah kita sekarang ini merosot. Tapi alhamdulillah masih ada kelas pencinta dan kelas mustami. Tapi pecinta ini, nah ini ingatkan wong dulu, wong lama. Cinta itu ada tanda. Cintanya ada cinta dan kiai ada tanda. Apa wong dulu galak tanda? Tanda cinta. Sampai wong dulu kalau nganjuk duit, nganjuk hadiah dengan kiai, apa ngomong? Tanda cinta. Ustaz, kiai, abaib ini nah. Apa? Tanda cinta kami. Itu tanda cinta, bukan cinta baik. Ngomong cinta baik, hol kiai nyumbang hidak. Cinta kami kiai nyumbang hidak ketinggalan dukan hol. Cinta baik, ngomong baik cinta itu ada tanda. Itu tandanya walaupun sedikit. Alhamdulillah jadilah di sini yang sholat subuh kami, yang masuk ke celengan kami juga alhamdulillah. Ada itu tanda cinta. Makanya manfaatkan sekarang ini. Masih ada guru-guru kita. Belajar ini jangan sampai mustami bertanya guru itu kalau ngajar kitab apa. Beli kitabnya. Beli kitab itu barokah duit yang kita beli kitab itu barokah duit kita. Karena sekarang barokahnya model apa? Sekarang ini kitab-kitab toko-toko buku sudah sungkan timbul nyual. Karena seperti tadi PDF itulah. Ada yang HP kecil, ada yang besar. No? Apa deh? PDF maki. Ngetik maki HP. Ujung-ujungnya hilang. Ilmu ini banyak. Kitab banyak hilang. Barokah berkurang. Coba cepatlah bayi itu masuk ini. Dia baca anak duduk. Jadi sekali lagi mengucapkan ribuan terima kasih. Ucapan terima kasih mewakili segenap panitia dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala curahkan rahmat kepada kita semua. Yang hadir, yang nak hadir cuman terhalang sesuatu hal tak baca hadir, yang nyumbangkan duitnya, nyumbangkan tenaganya, pikirannya, seluruhnya insyaallah dapat yang sama. Dapat rahmat Allah, pengampunan dari Allah, dan Allah Subhanahu wa taala kabulkan hajat-hajatnya. Dan mudah-mudahan kita diberikan Allah Subhanahu wa taala apa yang diberikan Allah Subhanahu wa taala dengan para guru-guru kita, terutama Kiai Berdatuan, kita dapat barokah beliau insyaallah. Dapat bagian ilmu dari beliau, dan Allah Subhanahu wa taala insyaallah jaga Palembang Darussalam dari perpecahan. Jaga persatuan Palembang Darussalam ini insyaallah sampai kapanpun insyaallah Palembang tetap barokah. Jangan kita meloi apa yang ada di dunia maya, meloilah apa yang ada di dunia nyata sekarang ini. InsyaAllah kita akan mendapatkan barokah dari guru-guru kita. Ini yang bisa disampaikan. Walaupun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan jaza
kami ucapkan kepada guru kita Al-Mukarram, Al-Muhtaram, Fadilatul Ustaz Al-Habib Abdurrahman bin Hasan Al-Habsyi atas kata sambutannya. Ahlan wa sahlan kami ucapkan kepada Al-Ustaz Fauzi Zakian bin Ki Haji Zawwa Izam. Acara selanjutnya yaitu tasmiyah, peresmian nama. Ada 2 orang anak bayi sekaligus pembacaan doa yang akan dipimpin oleh Al-Habib Syukri bin Ali Shahab. Fa'alaihi yatafaddal mashkura. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'asyiral habaib, ma'asyiral asatidz, hadirin jamaah Allah rahimakumullah. Di hadapan kita ada 2 orang bayi yang dengan izin Allah, takdir Allah mendapatkan insyaallah keberkahan, kemuliaan dari acara haul pada malam hari ini. Yang mana kedua bayi ini akan kita resmikan namanya dan sekaligus kita doakan. 2 bayi ini kedua-duanya adalah bayi laki-laki. Yang pertama Bilal Airul Izam bin Ridwan, dan yang kedua Muhammad Hashim Azhari bin Wali. Kita mohon kepada Allah SWT keberkahan baginda Nabi Muhammad SAW, keberkahan burdah yang kita bacakan bersama kepada para aulia Allah, dan khusus sahibul haul Kiai Haji Abdullah Azhari. Mudah-mudahan kedua bayi ini dan semua anak kita dijadikan anak yang soleh, panjangkan umur dalam sehat walafiat dalam taat kepada Allah SWT, diberikan rezeki yang halal dan thayyibah barakah, dijauhkan segala keburukan dunia dan keburukan fitnah zaman. Allah yatakaram alaihimah ilmu nafi', dan Allah berikan ilmu yang manfaat, jadikan qurratan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah bismillahir barakain. Bilal Airul Izam bin Ridwan wa Muhammad Hashim Azhari bin Wali, Allah ja'alhuma وأولادنا كلهم جميعا من أولاد السلامة، موفقين بكل خيرات، محفوظين بكل ضرر، تقبل بالعلم النافع ورزق الواسع، الله يتقبل بالإيمان واليقين والتقوى والعفو والرضا، اجعله مباركا في كل حين، بارك لأبويه لكريم سائر المرسلين، أن الله يتكرم عليهم بما يتقبل بالصالحين وين بن عبار والصحابة الصالحون، إن تسمع أبناء وبناتنا ودخل نياتنا في نياتنا وأعمال في أعماله وأخلاق وأدب. وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد. اللهم نسألك بحق الفاتحة سر الفاتحة بحق فاطمة وأبيها وأمها بل ابنيها بحق وليك أخي حج عبد الله العزيز عبد الله الزهري محمد الزهري بحق أولئك كلهم جميع افتح الوالدين مباركين وفتح البارك الصالحين لنا باب الخير جميع وسلم الخير. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غير الذين آمنوا ربنا إنك غفور رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعلنا منكم الصلاة من ذرية وتقبل دعاء. صلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم. الحمد لله رب العالمين. Jazakumullah khairan jaza. Kami ucapkan terima kasih kepada Al-Habib Syukri bin Ali Shahab yang telah mendoakan 2 orang bayi. Mudah-mudahan apa-apa yang kita doakan tadi dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Inda zikra sholihin tanzilur rahmah.
dengan menyebutkan nama-nama orang soleh akan turun rahmat. Marilah kita dengarkan manaqib Sohibul Hal Syekhul Imam Al-Alim Al-Alamah Kiai Haji Kemas Abdullah Azhari bin Muhammad Azhari yang akan dibacakan oleh Fadilul Ustaz Masagus Ahmad Nasir bin Masagus Haji Nanang. Fa alaihi yatafaddal mashkura. Shallu ala Nabi Muhammad. Bismillah, masya Allah, la yasukul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah, masya Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahillazi aw'ada liman syakara ala ni'amihi bil mazid wa tu'adu liman kafara bil azabis syadid. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah fa'alun lima yurid, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'utsu bil qawlis sadid wal fi'lil hamid. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa azzim ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقدار العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. معاشر الحبائب والأساتذة والآباء والأمهات والإخوان والأخوات rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukru lillah. Alhamdulillah wa syukru lillah. Alhamdulillah wa syukru lillah. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah Subhanahu wa taala sampai saat ini, sampai detik ini, Allah Subhanahu wa taala masih melimpahkan rahmat dan kasih sayangnya kepada kita semua. Dan juga Allah Subhanahu wa taala masih memperkenankan, masih memberikan daripada fasilitas nikmat-nikmatnya kepada kita semua, baik itu nikmat iman wal Islam, nikmat sehat wal afiyah, dan segala macam karunia dan nikmat Allah yang lain yang kita sebagai hamba Allah yang dhaif, yang lemah ini tentunya tidak akan mampu untuk menghitung daripada jumlah nikmat Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, di majlis yang mulia ini kita berharap kepada Allah dan kita juga berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala selalu membimbing kita dan Allah jadikan kita sebagai hamba Allah yang mempunyai perasaan yang selalu bersyukur akan karunia Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salam dan salawat senantiasa
marilah kita selalu untuk membasahi lisan kita, lidah kita ini untuk bersalawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sebelum Al-Fakir membacakan daripada biografi riwayat hidup Sahibul Hal, terlebih dahulu Al-Fakir mohon izin kepada ayuhal habaib dan para asatiza wa kiai wa sesepuh dan terkhusus kepada zuriyah min Sahibul Hal, dan begitu juga kepada para jamaah sekalian. Sebenarnya Al-Fakir tidak pantas berdiri di sini. Masih banyak daripada yang lain yang lebih layak, yang lebih pantas untuk berdiri di sini dan membacakan daripada biografi riwayat hidup Sahibul Hal ini. Namun Al-Fakir diamanahkan daripada panitia Sahibul Hal untuk membacakan daripada biografi riwayat hidup Sahibul Hal. Tiada lain, kami berharap ibtigha wajhillah wa mardati, tiada lain mengharap daripada redha Allah Subhanahu wa taala, mengharap daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala, dan mendapatkan nazrah daripada kekasih kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan begitu juga mengharap nazrah pandangan daripada Sahibul Hal, dan juga mendapatkan keberkahan daripada Sahibul Hal. Dan mudah-mudahan kita semua, baik Al-Fakir yang membaca daripada biografi ini dan antum-antum semuanya yang hadir mendengarkan daripada riwayat Sahibul Hal ini, kita semua mudah-mudahan akan mendapatkan hal-hal tersebut. Amin ya rabbal alamin. Riwayat hidup Al-Arif Billah Al-Syekhul Imam Kiai Kemas Haji Abdullah Azhari bin Kemas Haji Muhammad Azhari. Almarhum Kiai Kemas Haji Abdullah Azhari yang terkenal juga dengan sebutan Kiai Pedatuan, dilahirkan pada hari Senin tanggal 27 Sya'ban tahun 1279 Hijriah pada pukul 10 pagi, bertempat di kampung 12 Ulu Pedatuan, Palembang. Ayah beliau juga seorang ulama yang terkenal, yaitu almarhum Kiai Kemas Haji Muhammad Azhari, dan ibunya bernama Nyimas Khadijah binti Kemas Haji Abdul Khalik. Sejak dari masa kecilnya beliau berada dalam asuhan orang tuanya, dan pada tanggal 15 Syawal tahun 1290 Hijriah, dalam usia lebih kurang 11 tahun, beliau dibawa ayahnya untuk berangkat ke Makkatul Musyarrafah untuk menunaikan ibadah haji. Setelah mereka menetap 1 tahun, maka pada akhir bulan Zulhijjah tahun 1291 Hijriah, mereka pulang ke kampung halamannya dan sampai di Palembang pada tanggal 6 Safar tahun 1292 Hijriah. Pada tanggal 27 Sya'ban tahun 1293 Hijriah, beliau bersama ayahnya berangkat lagi ke Makkatul Mukarramah dan tiba di sana pada tanggal 8 Syawal tahun 1293 Hijriah. Dan setelah menunaikan ibadah haji, beliau mulai menuntut ilmu dengan menemui beberapa orang guru besar, al-ulamaul kiram wal fudalaul a'lam, hingga beliau mendapatkan futuh daripada tangan guru-gurunya. Beliau mengaji atau menuntut ilmu pada Said Umar, Said Utsman, Said Abu Bakar,
Ketiganya adalah anak dari Al-Arif Billah As-Sayyid Muhammad Dimyati yang terkenal dengan sebutan Asy-Syata. Dan juga beliau mengaji pada Syekh Muhammad Al-Bashuni dan pada anaknya Syekh Muhammad Yasin Al-Bashuni, dan juga dari Sayyidul Sultan bin Ahmad At-Taghatsani, dari Syekh Mustafa Al-Afifi, dan dari Ustadzul Asatiza Khatimatul Huffazil Muhaqqiqin Al-Arif Billah Maulana As-Sayyid Ahmad bin Zaini Dahlan, dan masih banyak lagi guru-guru ulama-ulama yang lainnya. Atas iradah Allah Subhanahu wa taala, pada waktu beliau sedang menuntut ilmu, ayah beliau Kiai Kemas Haji Muhammad Azhari mendapat panggilan dari Maha Kuasa berpulang ke rahmatullah dan dimakamkan di kota Mekah. Beliau menuntut ilmu sampai tahun 1305 Hijriah. Lebih kurang 12 tahun lamanya beliau menuntut ilmu di kota Makkah Al-Mukarramah. Dan pada tanggal 7 Safar tahun 1305 Hijriah, beliau meninggalkan kota Mekah dan sampai di Palembang pada tanggal 13 Rabiul Awal tahun 1305 Hijriah. Setelah sampai di Palembang, beliau mulai mengajar untuk menyampaikan ilmu yang dituntutnya selama kurang lebih 12 tahun lamanya. Pada awal bulan Sya'ban tahun 1307 Hijriah, beliau pergi lagi ke Makkah untuk menunaikan ibadah haji dan sampai di Palembang pada tanggal 16 Rabiul Awal tahun 1308 Hijriah. Adapun di antara murid-murid beliau yang pernah menuntut ilmu kepada beliau antara lain Al-Habib Alwi bin Ahmad Bahsin, atau kita kenal dengan Muallim Nang, As-Sayyid Alwi Al-Kab, Kiai Kemas Haji Alwi Azhari, keponakan beliau, Kiai Haji Muhammad Amin Azhari, atau kita kenal dengan Kiai Cik Ming, Kiai Raden Haji Ahmad, Kiai Kemas Abdul Halim, Kiai Agus Haji Abdul Samad, Kiai Haji Nangcek, Kiai Haji Mascek, Kiai Haji Idrus, Kiai Mas-Agus Haji Abdul Rahman, Kiai Haji Muhammad Asyik, Kiai Agus Mahmud, Kiai Agus Husin, Kiai Abdullah Umari, Kiai Mas-Agus Haji Muhammad Rani, Kiai Maci, Kiai Usman Thohir, dan masih banyak lagi di antara murid-murid yang menuntut ilmu kepada beliau. Mulai dari tahun tersebut, pada tahun 1307 Hijriah, beliau menetap di Palembang sampai akhir hayatnya. Beliau mengajarkan ilmu di rumah beliau, yaitu di 12 Ulu Pedatuan. Setelah itu, beliau bersama muridnya mendirikan langgar atau musola. Setelah langgar tersebut selesai, beliau mulai mengajar di langgar musola yang sekarang ini kita berada di dalamnya. Langgar atau musola yang dibangun oleh beliau adalah langgar yang digunakan sekolah pada saat ini. Langgar atau musola tersebut sengaja beliau bangun 2 tingkat dengan tujuan tingkat pertama akan digunakan untuk mendidik anak kaum muslimin supaya mereka menjadi seorang muslim yang cinta pada agama dan taat pada perintah Allah Subhanahu wa taala, dan dari sinilah diharapkan untuk mendapat mengisi pada tingkat kedua atau langgar musola. Alhamdulillah, apa yang beliau cita-citakan dulu sekarang telah dapat kita saksikan sendiri. Dapat ditambahkan bahwa selama beliau berada di kota Palembang, beliau selalu mendapat kunjungan tamu-tamu dari luar negeri, antara lain dari kota Mesir, Tartar, Maroko, Mekah, dan dari negara-negara yang lain. Demikian perjuangan beliau dalam mengembangkan ajaran Islam
sampai akhir hayatnya. Dan pada hari Sabtu tanggal 17 Zulqa'dah tahun 1357 Hijriah pukul 14.30 siang dalam usia 78 tahun beliau pulang ke rahmatullah dengan tenang di hadapan keluarga beliau. Ketika berita berpulangnya beliau ke rahmatullah ini tersiar, maka segenap kaum muslimin datang dan berkunjung ke tempat kediaman beliau, tak henti-hentinya sampai jenazah beliau dimakamkan. Pada hari Ahad tanggal 18 Zulqa'dah, keesokan harinya pukul 11 setelah jenazah disolatkan di rumah beliau dan di musola, lalu dibawa ke tempat pemakamannya, yaitu 14 Ulu Telaga Swida tepi jalan. Oleh karena yang hadir saat itu sangat banyak jumlahnya, lebih kurang 20.000 orang, maka orang yang mengantar tak dapat berjalan lagi, sehingga jenazah beliau hanya berpindah dari tangan ke tangan sampai ke tempat pemakamannya. Subhanallah. Pada saat pemakaman jenazah beliau ini, secara kebetulan air pasang dan air sampai ke jalan. Namun suatu kemuliaan atau karamah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala terhadap hambanya yang dikasihinya ini, maka air pasang tersebut tidak masuk ke liang lahat. Selesai pemakaman, berdirilah dua orang ulama dengan memberikan kata sambutan, yaitu Said Salim Jindan dengan bahasa Indonesia dan Said Agil Al-Munawar dengan bahasa Arab. Demikianlah sekelumit perjuangan beliau dalam meninggikan syiar Islam yang kami kutip dari tulisan beliau sendiri dan dari tulisan anak beliau, yaitu almarhum Kemas Muhammad Azhari. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan ganjaran kepada beliau dan memberikan kekuatan kepada kita semua untuk meneruskan cita-cita beliau. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.